vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Se tomana tiko ga na tabana ni veibeitaki ni matanitu ena kena tau tiko na veibeitaki vei ira na lewe ni vanua ka ra tovolea me ra vakavurea na tiko yavavala. Ena gauna oqo, rauta ni 63 na lewe ni vanua e sa tau vei ira na veibeitaki ka ra sa rairai na mataveilewai. O ira era tauri vakavesu oqo era vakaitikotiko ena yasana o Nadroga kei Ra. Mai na 63 oqo, e lewe tolu eratou se qai beitaki ga nikua, oya o Ilaitia Korolala, Semi Uqeuqe kei Meli Nasalasala. Sa vakaraica tiko ena gauna oqo na matanitu Amerika na kena sa laurai tiko na tubu vakailavo ena noda vanua kei na so na gaunisala e rawa ni vakayaco veivoli kina kei na noda matanitu. Oqo e salamuria tiko ga na nona veisiko tiko ena wasa Pasifika e dua na ivakalesilesi ni matanitu mai Amerika, o Kurt Tong. Vakadeitaka o Tong ni sa tiko na veitalanoa ena kena rawa ni mai vakatubuilavo ena noda vanua e so na dau ni bisinisi mai Amerika. E sa laki vakatarogi e dua na tagane ena vuku ni nona mai leqa e dua na qase yabaki 87 mai Sakoca, Tacirua, ena mua ni macawa sa oti. Vakadeitaka na gusu ni vosa ni ovisa o Ana Naisoro ni tagane oqo e tauri vakavesu e nanoa. Tauri rawa na itukutuku ni a qai kunea na yagona na qase oqo na luvena ena gauna e suka tiko mai kina na cakacaka. A dola tu na katuba e muri ni vale ka so na iyaya e kilakasamataki ni butakoci. Tomani tiko na veivaqaqai ni ovisa. Ki na qito, vakadeitaka o Nikola Matawalu na halfback ni timi ni Viti ni na tovolea vakaukauwa me vakadeitaka na nona idabedabe ena timi ki na sotasota ni vuravura. Tukuna o Matawalu ni levu tale na cauravou vinaka era veiqatitaka tiko na itutu oqo, oya me vakataki Henry Seniloli kei Nemaia Kenatale. E kaya o Matawalu ni na via matataka na nona vanua ena imatai ni nona sotasota ni vuravura. Na timi ni Viti ena qai digitaki ena siga Vakaraubuka oqo ni bera ni ratou vakavakarau ena imatai ni qito vakatobu kei Igiladi ena vula ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova ena 2 ena noqu veiqaravi ena siga levu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Nay Kamanalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisiga levu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.